Bore da, a gadewch i ni droi at emyn 174, hymn number 174, Duw mawr y nefoedd faith, mor bur, mor dirion yw, mor ryfedd yw ei waith yn achub dynol rhyw. Sancteiddio'r enw'r arglwydd ior, drwy'r ddaear faith a'r eang fôr. 174. There are two readings this morning, and they are both taken from the Old Testament. The first is from the book of Psalms, Psalm 137 and verses 1 to 6. Psalm 137 is a famous lament expressing the sorrow of the Jewish people in exile in Babylon, longing for Jerusalem and recalling the destruction of the city. And I'm reading from the Authorized Version. Psalm 137, verses 1 to 6. By the rivers of Babylon, there we sat down, yea, we wept when we remembered Zion. We hanged our harps upon the willows in the midst thereof. For there they that carried us away captive required of us a song, and they that wasted us required of us mirth, saying, Sing us one of the songs of Zion. How shall we sing the Lord's song in a strange land? If I forget thee, O Jerusalem, let my right hand forget her cunning. If I do not remember thee, let my tongue cleave to the roof of my mouth. If I prefer not Jerusalem above my chief joy. And then we turn to the book of Esther in the Old Testament, and to Esther chapter 4 and verses 9 to 14. And this is part of the story of how Queen Esther saves her people, the Jewish people. And this story is read every year by the Jewish people during the festival of Purim in February and March. Esther chapter 4, verses 9 to 14. Aeth Hathach a dweud wrth Esther yr hyn a ddywedodd Mordecai, a roddodd hithau iddo'r neges hon i Mordecai. Y mae holl weision y brenin a phobl ei daleithiau yn gwybod nad oes ond un ddedfryd yn aros, unrhyw o'r neu wraig sy'n mynd i'r cyntedd mewnol at y brenin heb wahoddiad, sef marwolaeth. Ni caiff fyw oni bai y brenin estyn ei denwialen aur iddo. Nid oedd fi wedi fy ngalw at y brenin ers 10 diwrnod ar hugain bellach. Pan glywodd Mordecai neges Esther, dywedodd wrthynt am ei hateb fel hyn. Paid â meddwl y cei di yn unig o'r holl Iddewon dy arbed, am dy fod yn byw yn nhŷ y brenin. Os byddi'n gwerthod siarad yn awr, daw ymwared a cymorth i'r Iddewon o le arall. Ond byddi di a thŷ dy dad yn trengi. Pwy a ŵyr nad ar gyfer y fath amser a hwn y daethost i'r frenhiniaeth. A gadewch i ni droi at emyn 769, hymn number 769. Canaf am yr addewidion, ar fy nhaith lawer gwaith, troesant yn fendithion. 769. Canaf am yr addewidion Gweddïwn, let us pray. Ac ar ddiwedd wythnos Eisteddfod y Garreg Las, diolchwn am bawb sydd wedi cystadlu a darlithio a difyrru a cymryd rhan yn y llu gweithgareddau a gafwyd ynddo. Ein tad, credwn i ti ein creu yn boblwydd a cenhedlwydd, a mawrogwn amrywiaeth diwylliant ein byd, a rhyfeddodau y teulu dynol. Diolch i ti am ein hanes a'n diwylliant fel Cymru, ac am i ddylanwad dy efengyl di fod mor drwm ar ein bywyd. Cynorthwya ni i adeiladu a sylfaenu'r ffydd, gan edrych yn hyderus i'r dyfodol, a cyfleidio pob amrywiaeth a gwahaniaeth sydd wrth fodd dy galon di. And as we prayed at the beginning of this service, may the Spirit of the living God fall afresh on us. Cofiwn am waith yr Ysbryd Glân a'i ddyfodiad ar y disgyblion gynt. Gweddïwn y bydd ni heddiw clywed yr Ysbryd ac yn ymateb drwy gred ac argyhoeddiad. Boed i bawb ohonom ystyried o'r newydd alwad Duw ar ein bywyd. Cofiwn bod yr alwad honno yn hollgynhwysol a gofynnwn i'r ysbryd ysgogi a bywhau pob rhan o'n bywyd. Boed i'n diwylliant, adlewyrchu gofal a cariad Duw, a dod drwy weithgarwch yr ysbryd glân yn sylfaen gadarn a canclawd da i bawb ohonom mewn byd ansicr. And now in a few moments of quiet prayer, let us bring our family and friends to God who cares for each one of us. And a prayer for peace. O God of all hope and peace, we bring to you the needs of our broken and hurting world, with images of lives lost and torn apart by grief in different parts of the world, such as the Middle East, Ukraine, Sudan, and Myanmar. We pray for an end to violence and warfare, so that the challenging work of rebuilding may begin. Help us, O Lord, to affirm our common humanity, so that in our differences we may build together for justice and peace. Gweddïwn dros bawb sy'n wynebu penderfyniadau anodd mewn byd dyrys. Erfyniwn am nerth i wneud bob amser yr hyn sy'n gymeradwy yn dy olwg di, i ganfod y llwybr yr wyt ti am i ni ei gerdded, ac i wneud hynny gyda ffydd ac ymddiriedaeth. Gwared ni rhag ein hofnau, a dyro i ni agwedd agored, calonnau diolchgar, dwylo parod, ac ewyllys wedi ei greiddio yn dy gariad di tuag atom yn Iesu Grist, ein Harglwydd. Ac yn awr, gweddi'r Arglwydd. Good morning all and a warm welcome to this morning's service. Bore da a chroeso ac mae'n hyfryd gweld gymaint o ymwelwyr gyda ni y bore yma. Croeso i chi gyd. Dwi'n credu we've got visitors from Korea, from people from Cardiff, all over the place, but warm welcome to you all. Ond wrth gwrs, y croeso arbennig yn mynd i'n pregethwr gwadd, sef y parchedig Richard Brunt. Does dim angen i fi gyflwyno fo i chi, mae'n un o'n ni Gymru Llundain, ac mae'n wneudog ar 5 eglwys yma, o'n i'n deud wrth Richard bore yma, 5 eglwys i gyd yn Llundain, felly mae'n ddyn prysur iawn. Ond diolch am wneud eich amser i ddod ato ni y bore yma, ac ni'n edrych ymlaen i glywed eich neges, Richard. Does dim oedfa hwyrol yma heno, so no evening service here tonight or midweek. So during August we have no midweek services or late Sunday evening services. However, we do have the organ recital, the monthly organ recital, and that will be on the 19th, August the 19th, Wednesday, at usual time of five past one. This time it's Mr. Aaron Preston. And I don't know whether you're familiar with Aaron. Aaron is John Jones's nephew from the borough, and very musical, talented family. So I'm sure it's well worth coming to listen to Aaron. So that will be on Wednesday the 19th. Next Sunday, we have Mr. Noah Evans from Cardiff here. And I'm sure you all know by now, Noah has been appointed the outreach and youth worker for this chapel. It's wonderful news that we've been able to secure him in this post. And so please do come and support him next Sunday if you can. So felly fydd Noah gyda ni y Sul nesa, a ni'n edrych ymlaen yn fawr i glywed o. Mike, llawer o ddiolch i ti am dy gyfraniad ar yr organ, ni'n gwerthfawrogi, ond dim yn unig hynny, dwi'n gwerthfawrogi yr holl mae Mike yn wneud yn dawel behind the scenes. Dwi'n siŵr bod Anwen yn gallu deud hynny yn yr un peth, mae Mike yn wneud yr holl i ni fel eglwys, a ni'n ddiolchgar, Mike. Nawr, dawn o'n hamgylch i wneud casgliad. Now we'll come round to do the collection. And afterwards, we're having a cup of tea downstairs, so do come and join us for a cup of tea. Wel, diolch yn fawr iawn, Mariam, am y croeso mor cynnes y bore yma. Dwi'n falch iawn o fod gyda chi. A gadewch i ni droi at emyn 74, hymn number 74. Nad im adeiladu'n ysgafn, Ar un sylfaen is y ne, nad ymgymryd craig i orffwys, tua yma i angau yn dy le. Ti fy Nuw, tra bwyf byw, gaiff fod, fyw, fod fy orffwysfa yw. 74. Well, before the service this morning, we were discussing, Marianne, Lynn and I, what a wonderful Gymanfa Ganu it was in the Eisteddfod this year. I'm sure that many of you have watched the Gymanfa Ganu, and the conductor told us that he was a postman, and he really led the Gymanfa Ganu in a wonderful way. There has been praise from every quarter. I remember when I was in college in Aberystwyth, I listened to Ryan Davis leading a Gymanfa Ganu, and again he was somebody full of energy and led the Gymanfa in an excellent way. And I remember that he said that he took his jacket off at the beginning of the Gymanfa, and he said, "No farmer goes into the field with his jacket on to do hard work." So he took his jacket off at the beginning of the Gymanfa. So I'm going to do the same because it's quite hot this morning. Ac yn ddiweddar, fe gawsom astudiaeth Feiblaidd diddorol iawn gyda Miriam sy'n gweithio gyda fi ar y frenhines Esther yn yr Hen Testament. I'm sure that John will agree that we've had some very interesting Bible studies led by Miriam, and that it's a breath of fresh air to listen to her interpretation and leading of us. And I'm so pleased to hear the good news that Noah Evans is coming to you to work with you in the chapel in the autumn now. That's wonderful news. And Marcus and Miriam are looking forward to the arrival of a little one in September. So many congratulations to them. That's something that we're all celebrating. Miriam told us that she, thinking about names for the baby, she likes names beginning with E. So the book of Esther had significance for her as she led the Bible study. Well, beth felly yw stori Esther? What is the story of Esther in the Old Testament? Roedd Esther yn ferch Iddewig amddifad. Mae hi'n briodi brenin Persia ac yn dod yn frenhines, heb ddweud wrtho ei bod hi yn Iddewes. Yn dilyn hyn, bu i ddyn pwerus o'r enw Haman oedd yn casáu yr Iddewon gynllunio i ladd pob un ohonyn nhw. Apeliodd cefndir Esther, sef Mordecai, oedd hefyd yn Iddew, ar y frenhines Esther i achub ei cyd Iddewon. And that was our reading this morning, where Mordecai appeals to Queen Esther to do her utmost to save the Jewish people from being killed. Ac mae Esther yn peryglu ei bywyd drwy fynd at y brenin heb wahoddiad ac yn dweud wrtho am gynllun Haman. A diwedd y stori yw fod Haman yn cael ei gosbi a'r Iddewon yn cael ei hachub. Well, as I mentioned earlier with the reading, the Jewish people read the story of Esther every year during the festival of Purim, which is in either February or March. And it's one of the most joyous of the Jewish festivals, celebrating the salvation of the Jewish people. Wel, dwi'n meddwl byddai stori ddramatig Esther yn sail dda i opera. Ac yn ddiweddar, roeddwn ni'n ddigon ffodus o gael mynd i Glyndebourne i weld opera Puccini, Tosca. Hwn oedd y cynhyrchiad cyntaf o Tosca yn Glyndebourne. And what a performance it was, full of drama, as you would expect from the opera Tosca. You remember the story of the opera, the story of the opera singer Floria Tosca. Her lover, the artist Mario, helps a political prisoner to escape. And Scarpia, the corrupt police chief, captures and tortures Mario and abuses Tosca. Tosca stabs Scarpia to death, and following Mario's execution, Tosca jumps from a great height to her death. And that is the end of the opera, such a dramatic and memorable end as Tosca sacrifices her life for Mario. Wel, beth felly allwn ni ddysgu o'r ddwy stori hyn? Stori Esther yn y Beibl a stori Tosca yn yr opera. Ac yn y ddwy stori, gwelwn yn gyntaf effeithiau cam ddefnyddio pŵer ac awdurdod. In both of these stories, the story of Esther and the story of Tosca, we see firstly the effects of authoritarianism and the abuse of power. Gwelwn hyn yn teitl adolygiad Stephen Pritchard o'r opera Tosca yn yr Observer. And this was the title for the review, Tosca at Glyndebourne, When Thugs Take Over. Ac mae'n mynd ymlaen i ddweud, with authoritarianism and the abuse of power on the rise around the world, the director, Ted Huffman, is determined to use the opera as a shocking warning. This is what happens when thugs take over. Ac mae llyfr Esther yn dangos system wleidyddol beryglus, lle mae gan y brenin rym absolute. Mewn cymdeithas o'r fath, does neb yn ddiogel os yw'r brenin neu ei swyddogion yn digio. Yn y fath sefyllfa, ceir hefyd lawer o ddiffygion eraill, megis diffyg atebolrwydd a camdriniaeth o ferched. And I've distributed, or Marion has kindly distributed this morning, a poem by Hedd Wyn. I'm sure you're familiar with this poem, but I thought it's a poem that refers to our theme this morning. So could I ask you to turn to the poem, please? You'll see that the Welsh is on one side and there's an English translation on the other side. And could we read together, please, the first verse of the poem by Hedd Wyn? Gwae fi, fy myw mewn oes mor ddreng, a Duw a drai ar orwel pell, o'i ôl mae dyn yn dên a greng, yn codi ei awdurdod hyll. I think you can see the theme of the book of Esther there, with God retreating over a distant horizon, and after him man raises his ugly authority. And so that's the first point, the authoritarianism and the abuse of power. Ac yn ail, gwelwn yn y ddwy stori cryfder a dewrder Esther a Tosca. Against the dark background of the authoritarianism and the abuse of power, we see a light shining. And that light shining, as so often happens, is the courage and the strength of individuals who stand up for what is right and for what is just. Yn ei adolygiad o Tosca and Glyndebourne, mae Stephen Pritchard yn nodi gwendid mawr yn y newidiadau wnaeth Ted Huffman wrth gynhyrchu'r opera. It was a modern interpretation of the opera Tosca. And as I mentioned earlier, usually the climax of the opera is when Tosca sacrifices herself by jumping from the castle because of her love for Mario. But Ted Huffman chose to change the story of the opera. So instead of the dramatic leap that Tosca makes, the last scene is in a quarry lit by car headlamps. And instead of jumping to her death, Tosca is executed by the guards in the quarry, as Mario was. And Stephen Pritchard says this: he diminishes Tosca's role to be just one more victim of the heartless thugs. And this is not what Puccini intended. What he's saying is that the interpretation, the modern interpretation of the opera, takes away from the idea of Tosca making that final sacrifice, giving all for her love for Mario. Mae Tosca yn yr opera ac Esther yn y Beibl yn ddwy ferch sy'n barod i aberthu pob peth dros eraill. Tosca's sacrifice is because of her deep love for Mario, and this is why her leaping to her death at the end of the opera is such a powerful and enduring symbol. It shows the strength of her love for Mario. In contrast, Queen Esther's sacrifice is a wider sacrifice. It's a sacrifice because of her deep love for her people, for all of her people. And she risks her life by going to the king uninvited and acts for everyone in order to save the Jews from death. Ac i ryw raddau, mae stori Esther yn edrych ymlaen at stori yr Iesu, trwy ddangos sut mae un person yn achub ei bobl rhag marwolaeth. Dyma gariad fel y moroedd, tosturiaethau fel y lli, tywysog bywyd pur yn marw, marw i brynu ein bywyd ni. Gras a chariad megis dilyw yn ymdywach yma ynghyd a cyfiawnder pur a heddwch yn cusanu euog fyd. Very fond of the hymns of Cecile Frances Alexander. I'm sure you're familiar with them. She wrote many of her hymns to explain the creed. So the beginning of the creed, she explains with the lovely hymn, All Things Bright and Beautiful, God the Creator. And then she went on later to write a hymn that you all know, There is a Green Hill Far Away. And that was a hymn in which she was trying to explain the sacrifice of Jesus for all people. And every year when I sing those words, they bring the message of the sacrifice of Jesus for you and for me and for each person in the world to mind. He died that we might be forgiven. He died to make us good, that we might go at last to heaven, saved by his precious blood. Ac yn olaf y bore yma, hoffwn droi at yr alwad i heddwch, the call to peace, ac opera arall. Hynny yw Hedd Wyn, Eisteddfod Atomig. Edrychaf ymlaen yn fawr at fynd i Gaerdydd y mis Mai nesaf i weld yr opera. Yr opera gyntaf sy'n cael ei perfformio yn y Gymraeg gan Gwmni Opera Cenedlaethol Cymru. Yr arweinydd fu Iwan Teifion Davies sy'n flaenor gyda ni yn Dewin. Mae'r opera hon yn stori am y dyfodol a'r gorffennol. Stephen McNeff sydd wedi ysgrifennu gerddoriaeth a Gruff Rhys o'r band Super Furry Animals y geiriau. Mae opera yn cael ei lleoli yn Trawsfynydd yn y flwyddyn 2117 yn sgil trychineb niwclear. Un o effeithiau hynny fu cymysgu amser, ddoe, heddiw ac yfory. Mae cymeriadau o'r dyfodol yn cwrdd â rai o'r gorffennol, gan gynnwys y bardd Hedd Wyn o'r Rhyfel Byd Cyntaf. Yn yr opera, defnyddir geiriau o gerddi Hedd Wyn i ddangos nad yw rhyfel yn rhywbeth i'w ddathlu. Mae'n pwysleisio arwydd y bardd am heddwch ac yn tynnu sylw at difrod ofnadwy mae rhyfeloedd yn ei wneud i'n cymunedau. And so could I invite you to turn back to Hedd Wyn's poem, and we'll read together, please, the second verse of the poem. Pan deimlodd fyned ymaith Dduw, cyfododd gledd i ladd ei frawd. Mae sŵn yr ymladd ar ein clyw, a'i gysgod am fythydd tlawd. Well, let's go back just briefly to the story of Esther and to the psalm that we read this morning. And I think some of the parts of the Old Testament are very difficult to read. There's an awful lot of violence and war in the Old Testament. And if we read on in the story of Esther, we have to ask ourselves why, with all her bravery and her strength and her good character, did Esther go on to request that the bodies of the 10 sons of Haman killed in war should be publicly impaled upon poles for all to see? Very difficult passage to read. And thinking of our psalm this morning, we're so familiar with those opening words of the psalm about singing the Lord's song in a strange land. But usually in church, it's only the first 6 verses of the psalm which are read, because the last part of the psalm is full of violence and warfare. And Hedd Wyn, in his poem, refers to this psalm, Psalm 137, about hanging on the willow trees, the harps. And he leaves us with a picture of the devastation and the tragedy of war. And so let us read the last verse together. Mae'r hen delynau genid gynt, ymhrog ar gangau helyg draw, a gwaedd y bechgyn lond y gwynt, a'i gwaed yn gymysg efo glaw. Well, during my holidays, I went to Aberystwyth for a week, and there it was wonderful to see an exhibition, Peacemakers, Heddychwyr. And it tells the story of women from Wales who went to America with a petition for peace. Yn 1923, fe wnaeth bron i 400,000 o fenywod yng Nghymru lofnodi deiseb am galw am heddwch ar ôl dinistr y Rhyfel Byd Cyntaf. And that petition is 7 miles long, the exhibition says. Aethon nhw i America gyda ddeiseb a cafon nhw groeso cynnes yno. And the exhibition included 2 messages which have stayed with me. Pa achos bydde ti yn cychwyn deiseb ar ei cyfer? For what cause would you start a petition? And the other message that made me think was, mae newid yn dechrau gydag un cam. Dechreuodd y ddeiseb gydag un enw. Change starts with one step, and the petition started with one name. It made me think of that song about peace, Heddwch ar ddaear lawr, gan ddechrau am fy nghalon i. Heddwch ar ddaear lawr, yr hedd a fwriadwyd i ni. Let there be peace on earth, and let it begin with me. Let there be peace on earth, the peace that was meant to be. I didn't manage to go to the Eisteddfod this year, and I've been feeling a bit regretful all through the week hearing the good reports about it from Wales. I'm looking forward to going to the Eisteddfod next year, when I think it will be near Machynlleth. And a question yn yr Eisteddfod yw, a oes heddwch? Ac mae'n rhan enwog a phwysig o'r Eisteddfod Genedlaethol. Mae cwestiwn yn cael ei gofyn, a oes heddwch dair y gwaith? A'r ateb dair y gwaith eto gan bawb yw heddwch, er mwyn ei enw. Amen. A gadewch i ni droi at emyn 844. Eifion Wyn's hymn 844. Efengyl tangnefedd o red dros y byd, a deled y bobloedd i'th lewrch i gyd. Na fwyd neb heb wybod am gariad y groes, a brodyr i'w gilydd, fo dynion pob oes. 844. gadewch ni ddweud y fendith gyda'n gilydd. Gras ein Harglwydd Iesu Grist a cariad Duw a cymdeithas yr Ysbryd Glân a fyddo gyda ni oll o'r awr hon hyd byth. Amen.